Bien amigos, en este video les voy a mostrar cómo se ve una soldadura en Hasta frío. que por fin Una soldadura en apareciste. frío se produce a las altas temperaturas y a las vibraciones que se producen en nuestro vehículo. Entonces este tipo de soldaduras en frío que allí Malnacida. muestro en el video, como pueden ver debajo de la resistencia Nadie te va a R37, salvar. provocan que nuestro vehículo se Nadie. caliente, que nuestro vehículo se apague de pronto en carretera, y por lo general estos componentes son los Nadie que te va a más salvar. trabajo llevan, que por lo general son los relays. Como pueden ver, allí está debajo de la resistencia R37. Mosque atención con ese detalle.